Told a hospital doc to cut me loose. And just as soon as my legs go loose. Alfreð Finnbogason fæddist 1. febrúar 1989 á Landspítalanum, berjáluðu veðri og það var eiginlega bara ófært um bæinn fyrstu vikuna. Ég var nú að koma í fram því að það var svona, já, smá challenge í þessu miklu látum, mikil snjór. Hann fæðist í Reykjavík og við bjögum þar fyrsta árið, síðan fluttum við til Grindavíkur, þegar var svona eins árs. Og við erum þar til 97. Þá er hann 7-8 ára eitthvað svo liðs. Þá förum við til Skotlands, erum þar í 2 ár og það er náttúrulega æfðan bæði með skólaliðinu sínu og öðru, þarna heitir Hutchinson Vale. Gekk mjög vel og fekk miklu umfjöllun og var mjög vinsall, skoraði mikið og bara eins og hann alltaf einhvern veginn. Og svo fórum við upp í Grafarvog, flutta þangað 2000. Þar fer hann í Fjölnir og svo síðar fer hann yfir Breiðablik, við bjuggum áfram í Grafarvoginn frá svona tveggja til, bara þangt til að fórum til Skotlands. Þá var hann rosa, já, það þurfti bara hafa mikið fyrir honum. Hann var alveg, ég veit ekki hvað lýsingur við geta haft fyrir, hann bara einhvern veginn gafst aldrei upp, sko. Og jafnvel hann var yngri, maður hjálpar einhvern veginn að sofnaði og hann er búin að gleyma sig á morgun, hann var bara rétt skreiðin upp úr vöggunni eða upp úr rúminu. Þá var bara að byrja aftur og maður var bara nei, alvöru. Þú veist, hann gafst aldrei upp einhvern veginn. Náttúrulega ólstu upp mína fyrstu minningar eru frá Grindavík, þannig að ég er að stóla rönda Grindavíkur, já. Fjölskyldin minn átti fyrirtæki þar og öll fjölskyldin að bjóða þar, já, en þá var marga vini sem búi í Grindavík og eru frá Grindavík og mér líður alltaf vel að koma þangað aftur. Og hann einhvern veginn alltaf vel að tala um sig sem Grindvíking og ég held allir Grindvíkingar sem mjög stoltir að því og tengja hann alltaf við Grindavík, sko. Þú veist, það mun allir eftir honum, þú veist, hann var í skólaarni nokkur ár og bæði, þú veist, kennarar og leikfélagar hans og foreldrar og svona þannig að og alltaf maður hittir fólk og grinda og kallu það alltaf, já, gengur rosalega vel og ofsalega gaman og maður finnir svona sterka samhug í svona litlu samfélagi. Eitthvað svona halda allir, held ég, með honum. Alfreð var frekar, eða kannski jafnvel mjög erfið nefnandi á köflum. Það var einhver það að hann var alltaf duglegur kvöldin, held ég. Og ég man það þegar maður var að útbúa námsefni fyrir bekkinn sem slíkan. Þá kláraði hann allt saman sama dag, sko. Það var ekki þetta ekki eiga neitt inni, sko. Það var alltaf að neita með sig að fara heim ef hann var ekki búið með efnið. Þannig að ég hafði hljótlega komið með hann þegar aðrir voru plús og mínusa, þá var hann kominn í margvíslega deilingu og svo framvegis. Mjög friðsælt og gott. Svona mín fyrstu minningar er alltaf flestar allar frá fótbolta og fótboltamótum hér og þar út all Suðurnesjamótin og allt þetta. Og þannig að ég hefur engu að kvarta þarna sem ung krakki er gott að vera þar. Ég veit ekki, get ekki sagt hvernig unglingsárin eru. Það geti kannski verið svolítið einart á tímum. En tíminn sem ég var þarna var frábær. Það er reyndar ekki allir sem vita af þessu. Menn halda alltaf sér blíki en það er einhver smá miskilningu þar á ferðinni. Við bjögum hann til í Grindavíkinni. Það er alveg klárt. Hann er metnaðarfullur, mjög metnaðarfullur og sterkur karakter og þarna hann hefur alltaf komist allt sem hann hefur ætlað sér, hvernig sem hann hefur gert það og lætur aldrei neitt stöðva sig. Og hann reynir bara alltaf, hann fer alltaf lengur og lengur og reynir betur og betur og meira þangað til að kenna það sem hann ætla sér. Ég einhvern veginn hugsaði aldrei að hann myndi komast þangað sem hann er komið núna einhvern veginn, en þegar ég hugsaði tilbaka, já, þá auðvitað, þú veist, hann gafst aldrei upp. Það var alveg, hann er svo bæði metnaðarfullur, þrjóskur og einhvern veginn með þetta keppnisskap. Hann vill bara einhvern veginn vera í vinningsliði. Sko, það var meira, kannski, ég veit ég, það er kannski ekki allra sögur, hann alltaf var. Hann var svona smá hrakkvallabálkur þegar hann var yngri, ekki hrakkvallabálkur, hann
Hann var nú rétt vallar hún tvekkja en hann höfuðkúpu brotnaði. Hann datt í stiga út í Kolskála í Grindavík, milli hæða og við fórum í sjúkrabíl og maður var náttúrulega skítrættur að það hefði bara eitthvað mikið gerst af því höfuðhöggur náttúrulega aldrei góð fyrir börn, sko. En einhvern veginn, hann svona standi bara alltaf upp einhvern veginn. Svo náttúrulega var ég einhvað að þjálfa hann líka. Og hann var nákvæmlega eins á velli eins og hann var í kennelstofunni. Hann var bara mjög öflugur og leið taka til sín. Hann var, það fór ekki mikið fyrir honum. Í svona minningunni sem að ég, af því að maður sá hann alltaf með þessum leikfélagum þegar þetta voru bara leikfélagar, sko. En hérna, inn á vellinum var hann bara eins og hún segja, alveg strax ábunandi. En utan vallar, þá var alltaf, þú veist, mjög prúður. Það var bara eiginlega, já, fór ekki mikið fyrir hún utan vallar. Nema það, þegar maður kominn á nálægt fótboltavelli, þá byrjaði hann að stjórna, sko. Hann skiplaði mót, ég hafði hann bara eftir mömmu svo eins félagunum að hann var alltaf með mót heimi á sig, sko, bak við hús. Það var hann með fótboltavelli og það var alltaf spilað upp á ykkar, sko, þannig að það var alltaf lagt undir. Og þannig verða menn góðir, sko, þegar það er eitthvað undir. Ég man alltaf að við vorum með góða fótboltavelli í garðinum og tvö mörk og ég var leikmaður, dómari og þjálfari í öllu og ef einhver fór ekki eftir reglunum þá fekk hann bara reisupassan og þetta er mjög saga sem mamma segir mjög oft og eftirminnileg. Hann heldur, finnst mér, góðu samskiptum við strákana í Grindavík og ég held að þú veist að hann er í vinahóp þar og hann var oft svona með strákum aðeins, svona einar eldri en hann sótti svona oft í eldri stráka og ég held að, já, þeir eru allir sko, þú veist, þeir eru vinir sko, þó hann kannski fara ekki alltaf til Grindavík þegar hann kemur heim og svona en hann er í miklu samskiptum við það. Ég kynnist honum bara gegnum son minn sem að hérna þeir eru á svipum aldri og var stór hópur af ungu drengjum sem var bara í fótbolt allan daginn og þeir voru á blettun hjá mér tíma og hérna og þar sást langa liði sko, hann er þessi leikmaður sem hann er í dag sko. Pabbans náttúrulega var með hann á öllum viðburðum, öllum landsleikjum. Það var klúbur sem hétt KSÍ klúbur og hann var alltaf með strákinn og hann var bara valla með einu 4-5 ára sko, þegar hann mætti hann fyrst. Og nú er hann komin inn á öllin sko. Sko, ég held hann hafi bara frá því hann var lítill alltaf einhvern veginn verið með bolta. Hann var alltaf svona, já, bara og svona öllum sem tengdist íþróttum, hljóprat og var svona bara fimmur og ef hann var að leika með eitthvað, hann leika aldrei mikið með svona leikvöng, mikið, ekkit svona bíla eða eitthvað svoleiðis. Ef það var, þá voru einhverju kallar á gólfinu og þeir voru alltaf í fótbolta. Já, hann var frekar marksækinn svona, já, ég myndi segja það, hann var svona skoraði og var einhvern veginn, hann dró sig oft úr, oft eru svona 5-6 ára, þú veist, þá eru svona maurar á vellinu að elta allir boltan. Hann var oft svona beið aðeins frammi, þú veist, þannig ef boltinn skyndilega skildi renna, þá ætla hann alltaf að vera fyrstu til þess að ná, en hann var nú, já, hann var alveg klókur held ég. Hræðileg dagar eða töpuðu leik í einhverju, sko, það var bara, þá gáttu við gleymt þeim degileiku, sko. Auðvitað er það erfitt. Það er erfitt að sitja á bekknum og það er erfitt að vera ekki í liðinu og það er erfitt að vera middur og bíða og allt þetta. En ég held bara einhvern veginn að hann er eitthvað svo, hann er sterkur andlega og ég held að hann hafi unnið vel í því að ná svona bara pínu stjórn á sínum hugsunum til þess að ná sér ekki niður í það að vera að segja bara, já, einmitt, þeir sem er örgulega mjög auðvelt, þegar illa gengur að þá kannski emma hóa fljótur að geta hugsað bara heyrði já, þetta er bara, gengur ekki eitthvað svona. En hann ætla sér svo langt og metna henni svo mikill að, hann bara einhvern veginn yfirstígur þær hugsanir sennilega. Hann var bara með gríðarlega tækni og útsjónarsemi, hann var alltaf bróðilgrindur og hérna. En svo var hann svona þegar hann var kominn á gelgjun og þá var hann svolítið kannski vaskistlegur sko og var ekki með styrkinn. Og ég man eftir því ég byrjaði í landsliðsnefnd hjá KSÍ undir 21 á 2007 og þá fór ég að nefna þetta nafn og það kannast ekki við hann. En ég vissi alltaf hann gegnum, hann var að spila með Breiðablik og var að raðin mörkum í öðrum flokku. Og hann hafði engan landsleik spilað, hvorki undir 17 eða 19, en
kom hann inn sem í 21 árs og endaði með þessum strákum, Aroni og Gylfa og Birki og Jóa Berg og hvað þeir heita allir. Ég tengi þetta nú kannski meira með föður minn. Hann var hérna í landsliðinni í handbolta og fór einmitt á, ég held þér hafi farið á Olympíuleika hérna 50 og eitthvað, 60 og eitthvað, hann spilaði með FA. Og hann var góður í fótbolta líka, veit ég, og hann var í billjart og hann er svona, ég sé svolítið í honum þetta, hann er rosalega metnað og þetta skap og þetta einhvern veginn vera að vinna. Hann var í, og pappi var líka í hérna, landsliðinni í golfi og öldunga. Og svo kannski auðvitað, jú, ég ætla að vona að koma eitthvað hérna frá foreldrunum, þó það sé kannski ekki fimin við boltan eða markaskorunin, sko. Það lítur að vera bara svolítið fyrir kannski aðra sem er að æfa og svona geta sagt að já, Alfreð, þú veist, hann átti með Grindavík og hann er Grindvíkingur, hann byrjaði hér og hann er búinn að komast þessi alla leið, auðvitað getur við þetta líka. Ég held að geta allir sem að hafa, þú veist, allt í þetta sem er þarf, þú veist, hennar metnað og bara, já, þennan karakter kannski. Nei, ég veist, ég held ég hef aldrei hugsað þá, ég held ég hef aldrei hugsað það að ég væri einhvern tímann í útlöndum að horfa hann með einhverju erlendu liðum í stórum keppnum. Maður einhvern veginn hugsaði það aldrei, en svona sem maður sá hann einhvern veginn kannski þetta byrjaði Breiðablik, þá var maður svona, já, rosaði flott, bara glæsilegt einhvern veginn. En einhvern veginn sá ég ekki að myndi ná á skömmum tíma, svona langt. Þú veist að vera komin hérna í spænsku deildina, svo vera hann komin í þýsku deildina, og svo fóru þeir að EM og núna hann að fara HM, og maður er svona bara í alvöru. En alveg bara, yes! Það er alveg ágætlega stoltur að hér átt bílindu þátt í að búa til leikmanninn alltaf. Ég held líka sem persónu, ég held að hann sé þannig persónu að dag hann alveg að hann svona, já, hann er bara fínt karakter hann alveg. Það er bara með Elju og Aga sem að þetta hefst og menn þurfur ekki hafa kannski einhverja yfirburða hérna fótbolta getur heldur bara viljan og svo náttúrulega að vera með karakter og hérna, þá getur þú farið langt. Já, maður verður náttúrulega, fyrsta lagi náttúrulega rosalega stoltur og einhvern veginn, já, maður er alveg svona leikinn bara með tárin í augunum þegar þjóðsöngurinn er sunginn alltaf, það verður maður bara alltaf svona, hann er alltaf, já, þú veist, einhvern veginn, þetta er svona, og svo líka bara einhvern veginn þegar maður finnur þennan samu hjá fólki, bæði kannski sem maður vinnur með, vinir manns, og einhvern veginn er alveg svona, ó, hann er svo flottur og við erum svo stolt á hann, þú veist, að því að þú veist, þetta er svona ekki bara við, þú veist, það eru fleiri einhvern veginn. Og auðvitað bara einhvern veginn landslið, það er náttúrulega alltaf, finnst manni, það er skemmtilegast eitthvað, þú veist, fyrir Ísland, það er stolt. Ég veit ekki með Íslendinga, það er eitthvað sérstakt, sko, alveg sama hvað við tökum fyrir, við trúum bara við getum orðið best. Bara gangi rosalega vel. Og bara, ég veit að hugur hans og höfuð verður í lagi. Ég ætla bara að óska þess að hann verði í byrjunarliði þegar Argentína spilar. Já, sett andri ykkur. Það er ekkit annað. Skorað eitt tvö mark fyrir okkur, það er nóg. Já, í hverju leik það sé.